Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Di hita na hinaholongan ni Debata, marhite partangianganta on, ojak ma hatana na gabe bohal ni jamita. I ma na tarsurat di Markus 9 ayat 38 ro di ayat 50. Markus 9 ayat 38 ro di ayat 50, tajaha marsingkat sorin. Tapaihutihut ma hatana, songon on ma didok. Jadi dipangkulingi si Johannes ma ibana, Guru, huida hami do sahalak na pabalihon angka sibolis marhitehite goarmu. Ndang olo ibana mangihuthon hita. Jadi hurarang hami do ibana, ala so hita diihuthon. Alai didok Jesus ma, ndang horamuna ibana nian. Ai ndang tagamon sahalak ni halak ahu. Dung i olo diulahon marhitehite goar. Ai pandongani do di hita na so mangalo hita. Ai songon na patangkon tu hamu, na paingot aek sampar-sampar di bagasan goarhu, ala Kristus nampuna hamu, ndang na mago upah ni i. Alai na manggasipi sada sian na metmet on, angka na porsea di ahu, dengganan ma ginantunghon lusung batu tu rungkungna, laho mangalononghon ibana tu laut. Jala molo digasipi tangan ni ho, gotap, ai dengganan dalpak ho, hohom tu hangoluan. Unang mangalononghon ho tu api na so ra mintop. Di na so ra mate gulokna, di na so mintop apina. Asa molo digasipi tangan ni ho, gotap, ai dengganan dalpak ho, hohom tu hangoluan. Unang marduapat ho di na durhon na rongkop. Di na so ra mate gulokna, di na so mintop apina. Jala molo digasipi mata ni ho, hulsikhon, ai dengganan ma mata sasada hohom tu harajaon ni Debata. Unang marduapat mata ho diholonghon tu na rongkop. Di na so ra mate gulokna, di na so mintop apina. Ai ingkon siraan do ganup di bagasan api. Na marguna do sira i. Alai molo tung hambar sira i, aha ma bahenon paansiphonsa? Sai marsira ma hamu, huhut mardame sama hamu. I do sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Somal do ra na mandok, unsintong do kelompok nami daripada kelompok na di sana. Unsintong do na di hami daripada na di san. Molo di san sala, hami ndang apala sala hian. Molo di san hurang, ba hami nga lobian. Makana adong istilah damang dohot dainang, simbora gukguk, ninna kan. Damang dainang, na patuduhon ma i, tung mansai ringkot do di hita lobi. Manganggap na di hita lobi daripada na asing. Jala mandapot si angka na ringkot pe naeng do lobi. Pamerengan ni jolma pe naeng do lobi. Penilaian ni jolma pe naeng do lobi. Makana godang do halak gabe kecewa di bagasan parngoluonna ala sisongon i. I ma na masa di si Johannes, sada sian sisean ni Tuhan Jesus i. Na pajumpa ibana dohot sahalak na pamalumhon na marsahit, binahen ni na hasurupon. Dibereng si Johannes do jolma i pamalumhon jolma mamangke goar ni Tuhan Jesus. Ro ma si Johannes mangalualu ma tu Tuhan i, Guru, adong disan na mamangke goarmu pabali sibolis sian jolma. Gabe hurarang hami do ala so olo ibana mangihuthon hita. Ai ndang kelompokta, ndang horongta, ninna kan. Alai aha didok Tuhan Jesus, damang dohot dainang? Ndang oraanmuna Ibana nian. Ai ndang tagamon di sahat ni halak Ahu, dung jolo diulahon hagogoon marhitehite goarhu. Ai pandongani do di hita na so mangalo hita. Amang inang, molo taorai do jolma na asing di na laho mamangke goar ni Tuhan Jesus, asa holan hita na mamangke, berarti holan Tuhanta do Tuhan. Molo holan Tuhan ni sambola jolma do i, ndang sintong dope Tuhan tanggap Tuhan Jesus. Ala na sintongna Tuhan, i ma na manggomgom sude, na gabe Debata ni saluhutna, na manompa jala marhuaso di saluhutna. Alai molo takaplingi, songon na adong angka donganta, nabinami do Nabi Musa, ninna, lo isi. Nabinami do Nabi Ibrahim, ninna, ai lo isi. Balas roha isi, berarti adong pengakuan. Gitu kan. Isa i pe nabinami do, ninna, ba lo isi. Luar biasa do nabi, ninna. Memang sintong do na nidokna. Alai holan disi ma pangantusionna. Damang dainang na hinaholongan, makana molo taida ganup nasa jolma tarpasupasu, las do roha. Ba dipasupasu Tuhan poang ibana. Mauliate ma di Tuhan. Apala parholong roha do Tuhan. Hape molo diida do pangalaho ni dongan i, hira so cocok do hubereng. Alai ala parasi roha na sumurung do Jahowa Debata, dipasupasu. Unang gabe tadok, Tuhan, boasa dipasupasu Ho i? Hape burju do ahu sian ibana. Ndang boi tong. Gitu kan? Ala jolma i pe manang na dongan na di sab pe, sarupa do Tuhan i. Molo tung pe marasingasing ganup nasa jolma i. Ai ragam bahenon ni Jahowa Debata patuduhon ganup nasa asi ni rohana. Ragam bahenon ni Jahowa Debata di na laho patupahon ganup nasa angka na sinangkapan ni rohana. Alai pangidoan ni Tuhan asa denggan do hita saluhutna jolma. Na mangihut damang dohot dainang, godang do halak gabe maila ala targoar ibana sisean ni Jesus. Ala targoar ibana gabe Kristen. Makana godang halak mandok, ihuthononhon ma na mayoritas. Negara on kan negara demokrasi do. Berarti ise na gumodang, i ma na monang. Ise na ummotik, i ma na hapit, i ma na talu. I ma molo secara demokrasi. Tingki i menek dope na mangihuthon Tuhan Jesus. Otik dope na mangihuthon Tuhan Jesus. Godang do halak Rom disi. Godang halak Jahudi. Laos luhutna maralo do i tu na mangihuthon Tuhan Jesus. Jala molo tapaihutihut do, mangalului hagogoon do idaon angka sisean ni Tuhan Jesus. Asa sumurung di hami, asa gumodang di hita, asa gumogo hita, asa boi hita muse annon patupa songon na sinangkapan ni halak Jahudi i. Boi nasida merdeka sian bangso na asing, sian bangso Rom. Boi nasida patupahon ganup nasa angka na sinangkapan ni rohanasida. Hape ndang i sangkap ni Jahowa Debata. Damang dainang na hinaholongan, unang gabe maila hita. Unang gabe taanggap dirinta so adong. Kan? Ingkon jujur do hita. Godang do sian halak ala na otik ugamona i manang na mangihuthon ugamona, tu san ma au. Nga umgodang dongan isi, inna. Hape tarbarita ma nantoari kan. Adong ma marga ni halak hita, ndang pola hupaboa marga on. Ra hamu pe nga iboto hamu dia ibarat. Pinda ma ibana tu seberang. Ibana sian huta-huta. Sebenarna huta-huta nga pe maju do nian. Parjolo do maju i sian Bengkulu on. Alai ibana ndang marna maju. Pinda ma ibana ro tuson. Ditinggalhon ma ripena di sana. Ro ma ibana ison. Pajumpa muse dohot ripena na baru. Ndang sirang isan, ison saut. Oke. Alani aha diida ibana? Ah, nga songon on pogosnami puang sian hita. Saonnari molo ison masuk au tu seberang on, boi ma au godang na mangurupi, boi ma godang angka donganku. Nyatana dia, amang inang? Boi dohonon holan tinggal holi-holi nama na dilapit dohot kulit pamatangna i. Ira so jolma. Molo pandok ni dongan nantoari marcerita, nilean pe tu buaya, menolak buaya i. Ah, annon tarholi au, inna buaya i ma. Ate. Ala dibereng holan holi-holi. Damang dainang na hinaholongan. Artina parsiajaran ma, ndang jaminan sisongon i. Unang tadok ala songon on haporseaonku gabe marpogos, gabe maol au. Bah, angka na so songon hita haporseaonna, mamora sude haroa. Daong. Na bundir pe godang. Ate. Alani di hita, ndang jaminan i. Ndang jaminan i. Alai na pasti ganup nasa parngoluonta ingkon tangkas do gabe sisean ni Jesus. Taruli pasu-pasu donganta disan manang daong. Ate. Mamora ibana manang na marpogos ndang gabe jaminan. Alai na pastina, boha do hita na gabe mambahen Jesus i Tuhan jala Sipalua, siulahononhon angka na denggan na pinasahatna i do. Disi do hita konsisten. Na denggan pe parngoluonta, pardalanan ni ngolunta, na humurang pe i, alai konsisten hita. Unang ala otik hita. I do na didok ni Tuhan Jesus. Ai na sintong do hatangkon tu hamu, na painumhon aek santahu tu hamu di bagasan goar ni Kristus, ate, di bagasan goarhu ala ni Kristus nampuna hamu, ndang na mago upa ni. Jadi jolma na asing pe boi do baenon ni Debata di na laho mangurupi hita. Mangurupi angka siseanna. Alai ndang mago upa ni jolma i. Ternyata Allah kita itu sama. Yesus itu punya kuasa kepada siapa pun. Ndang holan tu angka siseanna. Ndang holan tu angka na porsea. Tu saluhutna. Ndang holan saluhutna jolma. Tu saluhutna portibi on. Jala ndang mago upa ni, i ma tandana Jesus i do Tuhan. Ise ma na tung haroa mangalehon upa asing ni Tuhan tu jolma i? Ai sian Jahowa Debata do haroroan ni pasupasu. I do na didok na tema di bagasan minggunta on, sian Jahowa sambing do ro pangurupion tu hita. Jadi molo sahat pe pangurupion nangkaning tu jolma na asing na so sisean ni Jesus, alai dipangke goar ni Jesus di na laho pabalihon sibolis sian ibana, sian Jahowa do i, di bagasan huaso ni Jahowa do i, di bagasan huaso ni Jesus do i. Jadi molo dilean jolma pe santahu siinumonta, ibana pe dapot upa do. Ai ndang malua pasupasu ni Debata na tu si Abraham. Tarpasupasu ma na mamasumasu ho, kan ninna do. Alai marlea ma ganup nasa angka na mangaleai ho, ba ninna do. Laos i do na didokna muse di ayat na mangihut. Alai na manggasipi sada sian na metmet on. Ate. Na manggasipi sada sian sisean i, sian sada sian angka na porsea i. Ate. Dengganan ma ginantunghon losung batu tu rungkungna, laho mangalononghon ibana tu laut. Nah. Jadi Tuhan i do na punya hak disi. Manang na ise pe patupahon angka panggasipan tu hita, na manggasipi angka na porsea i, Debata do na manjagai hita. Debata do na patupahon upana tusi muse. Ate. Laos didok tu hita, unang gabe hita muse gabe panggasip. Ate. Na mangihut didok, jala molo digasipi tanganmi ho gotap. Ai dengganan telpak ho bongot tu hangoluan, unang mardua tangan ho marobur tu narokko, tu api na so ra mintop, di na so ra mate gulokna, di na so mintop apina. Jadi molo gabe targasip hita ala ni hita, manang tapatupa gasip. Taboto do aha lapatan ni gasip, amang inang? Molo sian bahasa aslina na pinangke di Bibel on, skandalizo. Skandal, sian hata i ma skandal. Molo skandal on, boi do ibana hira mangintip. Hira mangintip, ndang sude ulok nian songon i kan. Alai adong ulok sisongon ulok dari. Molo ulok dari on mangintip do. Sadihari lebas jolma mardalan, pop, pintor ipardut. I ma carana. Jala mangkorhon persoalan, mangkorhon sahit, mangkorhon hinadenggan, ndang songon angka hata ni hita halak Batak. Ro pe hami tompu, amang inang, tompu ma pasupasu, songgop ma pasupasu, songgop ma na uli, songgop na denggan. Alai molo daong, songgop ma sahit, songgop ma persoalan. Ate, ndang ro udan, ndang ro ronggur, tompu banjir, nah, hira songon i ma. Ate, persoalan. Nah, i do pangkorhon ni angka skandalizo, manang pangkorhon ni gasip i di bagasan parngoluon. Jadi molo hita dipangidohon Debata, laos diondihon do hita nian, asa unang targasip manang digasipi jolma. Alai molo tung pe digasipi, Debata do na patupahon uhumna tusi, patupahon upana. Alai hita unang sisongon i. Unang gabe dohot gabe manggasip, ate. Laos songon i do didok, jala molo targasip tanganmi, gotap. Laos na mangihut sampe tolu hali, molo digasipi patmi ho, gotap. Jala molo digasipi matami ho, pulsikkon. Ate. Pat, tangan, dohot mata. Boi do sala, boi. Boi do humurang, boi. Alai ndang hea sala tangan, pat, dohot mata. Roha i do. Roha i do. Makana ingkon parjolo hita ginohan ni ganup nasa pangantusion na sian Jahowa Debata na denggan i, asa memang boi tanganta mangulahon na denggan, patta mangalangkahon tu na denggan, simalolongta tapangke di na laho marnida na denggan, dohot marnida pataridahon angka na denggan. Jadi ingkon molo marnida jolma kan ringkot do berengon simalolongna. Ibana marnida na denggan, manang paidahon na denggan. I ma molo mata. Sarupa dohot mata ni ari kan. Bisa dilihat, bisa memperlihatkan. Gitu. Torang do simalolongna, manang holom. Nah, hira songon i. Mondok-ondok do, manang gabe naung pagodangku mangalangitkan kapala batu. Kan itu kan. Molo pagodangku mangalangitkan kapala batu, wah. Na huboto billohon do. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Alani ringkot di hita paturehon parjolo ganup nasa parrohahon. Jadi molo tangan i pe contohna sala, tangan i simalolong i pe sala marnida, ndang na gabe manongtong ibana disi, ndang na gabe alani roha. Alai molo rohanta di bagasan hasintongan, ndang dipengaruhi tangan, ndang dipengaruhi mata, ndang dipengaruhi simanjojak. Untabo disan, untabo huida, untabo tioponku, ndang songon i. Oke. Alai ganup nasa angka na marroha ibana, tabo ma saluhutna ganup nasa angka parnidaan, pangalangkaan, dohot angka parniulaanna. Tung damang dainang na hinaholongan, na parpudi didok, songon sira i ma. Gabe sira ma hita di pangido. Ala ni aha? Ingkon boi do hita mardongan dohot jolma ise pe i. Ingkon taakui do ganup nasa jolma i na Debata do Debatana, na Tuhan Jesus do Tuhanna. Ingkon boi. Ate. Jadi adong istilah na didok inklusif. Jolma na inklusif, jolma na boi manjalo, mambuka rohana. Tarbuka rohana tu ganup nasa angka pardonganon, tu angka dongan. Tarbuka rohana patupa angka na denggan. Tarbuka rohana manjalo angka na denggan. Ate. Unang gabe eksklusif, hami do na umjago. Hamu ndang adong. Holan hami do na malua tu surgo i. Holan hami do antong disi, hamu ndang huboto manang i dia. Asi ni rohangki mamereng hamu, ningon muse ma annon kan. Pokokna selesai ma hamu annon. Kan i do? Ndang songon i, amang inang. Ingkon patuduhononta do ganup nasa angka na gabe sira hita didok Tuhan Jesus. Asa ganup nasa hita pe boi nian gabe pasupasu tu angka donganta na asing. Gabe pasupasu tu donganta na asing. Boi mardongan dohot dongan na asing. Makana molo sira i mangawethon. Mangawethon mambahen tahan lama. Tahan leleng ganup nasa angka na siniraan. Berarti ganup nasa angka pardonganon pe boi tahan leleng ala di siniraan. Na mangihut muse manamba i, tabo ni sipanganon. Molo so marsira sipanganon, didok jolma do ndang mardai. Alai molo adong isi sirana, tabo puang. Itu kan, tabo puang. Alani di hita na hinaholongan, gabe huria sisean ni Jesus ma hita, na gabe sira di atas tano on, na boi buka tu ganup nasa donganta, na so olo ibana patupa gasip, jala molo tung pe ibana digasipi, Debata ma na gabe panguhum di ibana. Laos gabe sisean ni Jesus ma hita, na boi di na laho patupahon angka na uli dohot na denggan di ganup nasa gulmit ni parngoluonta. Ai sian Jahowa sambing do ro